Karbi Anglong Airport, Karbi Anglong, Karbi Anglong, mai dong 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 dong, lasi dei. Non bang gate kepar po. Ajo. Jirpo atum pen. Hello. Jo, nang lalo. Bai thom mane, jirpo bai thom Serdi Munchi ne bang. Non bang donri kelut po la, nidung la, tu bang, donri gate lo. Mane tum po charili pen si bang. Non bang po. Jo, tovar le lang po nang dei. Jo, tovar along tu pik nang paklang mon po dei. La donri kelut po dei ho, jirpo bai thom, non akimi lang patang dei ho lasi. Lang pon de nang dei ho. Oh bhai, mujhe. Langmet dun dei ho. Tovar dei ho dei, tuve, hapu ta do, lapu hem non itum men ta do, tuve. Mane tovar ta pining si patang lang, lammet amei chengche aphrang aphrang pen si kim patang lang. Jo. Amat langmet set. Dongka pirthe. Ha? Ya, kedamlo, kedamlo. Koson sani ne nang lang de pilang mane di. 23, 24, ni phli mane bi amat. 23, 24 bang de amat 25. Jo bang lang kan lo, first donai dun amat. Apor me-edet amat si anerlo pen nang de, ajo si nang lang dun de yo. Jo. Light fitting pameka tovar ta tangtelang yo. Lapan bang. Ve kapon ahe di. Yo. Pan ni tangdet pule. Pan ba tangtelang. Ya seta alon bang pado pon piklo dei yo. Monit thuke monit lo ongdung yo. Last dei ha. Kadokave ta bang na. Nama traffic jam ya dei. Oh, ti. Dei, traffic jam pik gari dei. Traffic jam pik dei, chington nang elo, angtan ta. Yo. Arleng dopik, arleng dopik, kadokave ta bang non. Ning arong chipit nang dei, kadokave ta. Oh, bhai, gari chepek ne telo dei, oh. Dei, dei, tangke, mane, kopine, nangthan chelo. 50, mane, koson lo? Lang chupa sang koi ke nang misa. Chupa sang ikan ka. 50. Salah apa ni? Kopi bang lo lake. Parking dam lo. Traffic jam pen mane, gari parking adim at di, ekta gari lo mane 50-50 dei, kopine yo, kadokave ta. Dolo, dolo, dolo. Gari parking athai lo, mane ticket kopine, ticket olai ding. Non salo mane tum ta di, der che. Gari parking kan. No entry. Yo, gari parking thai de kalang yo. Nang kena. Oh, boy. Hello, tano mande yo, gari bidam ni. Apa, apa? Sida, sida. Oh. Bahasa. Tok le dei. Cho, dak lang mane suntu na. 30 angdeng Karbi Lammet Amei. Ingdeng thomkep lo, amat labang eh. Gari parking, ticket. Gari parking thai nangleng elo, non bang yo dei ho. Ong tan dei. Yo. Non bang adim lengrok nangpaklang po. Mane keleng lo adim hedi. Adim lengrok nangpaklang chinang dei ho. Arleng ongdung dei. Adim leng nangpo. Main gate leng nangpo dei. Gari parking adim. pen chok-et charet pen hedi. Non abang ekeng pen si vangbom amat. Bangthom ke bang, munthi charli nepan, non dak nang ke lo. Adim abang ke lapu lo yo. Main gate adim hedi, main gate adim arleng tu tan hedi mane, main gate lain lo. Main gate lain lo de yo. Arong do tana. Main gate angsong lut pade ya. Oh. Nang lo de lo. Arleng do ya. Marlitum, main gate along pen nangchoye charet pen non abang jo. Mane lapu hedi. Field acho nangchoye. Arleng do ya. Mane lahai atum juide charet pen. Amei kedo adim along pen judun pari netum. Son son netum ta nanglang-un dip lang. Amat nangve first lo. 25 ajo lo netum nangchojun amat, ya, next pen ap nangve dolang, amat laso pen ap nangve dolang, lang angko. Dak abang yo de, lason son netum ta dunde. Oh, dak abang arleng kom som tovar along abang arleng do. Dak tovar along abang ya, tovar chepek un-e, chat un-e amat. Dak lam karju adim abang ya, arleng kom de ya. Karkli kaphi jo tame, ta lulu nang ko. Kasi neli ke.